Allin p'unchay runamasi, kunan día noqanchik usqayta kicharispa kasun Diospaq qillqasqanta. Maypichus sapa día aska yachayta noqanchik tarispa kasanchik. Hinataq apóstol Pablo kunan día k'amiygorqa kay iskay carta Corintiospi tukuy creyentekunata imaynata kunan día noqanchiktapis kay hinata k'amiyguwanchik. Chaypaqtaq invitayki kunan kicharinaykita kay iskay carta Corintiota chantapis niwanchis qanchiyuq uqchiqllasqan nin ajinata. Munakusqasniy Diospa willasqanta kay imasta qunasqanta qankunaman chayrayku cuerponkichikta sunquykichikta llimphuchakuychik tukuy ch'ichi kaqmanta Diosta manchachikuspa astawan astawan huchamanta t'aqakunaykichikpaq. Ima linduta kaypi apóstol Pablo parlasan tukuy hermanos Corintio llaqtapi. Maychus nisan munasqasniy qankunaqa llimphuchakuychik cuerpoykichikta tukuy ch'ichita urqhuychik sunquykichik ukhumanta. Imarayku apóstol Pablo nisarqa kayta paykunata? Porque paykuna yanapananku karqa sirvispa runa masinkuta. Sichus sunqunchik cuerponchik ch'ichi kasan tukuy pecaduyuq chayqa mana atisunchu yanapayta haywayta makinchikta runa masinchikman. Imaynata pasarqa kay buen samaritano nisqawan ichari tukuypis hatun sacerdotes aska yachayniyuq pasaq kanku kayman hanqayman manataq reparaqchu karqanku kay samaritanota. Hinata hamurqa uj wawqi masin ichari pobre runa yanapaspa karqa ropanta haywarqa roparqa kay samaritanota. Kay pachapipis tiyana hina runas trajeyus aska yachayuq pero runa masinkuta mana yanapay atinkuchu. Imarayku kayta pasan paykunata porque hucha sunqunku ukhupi kasan orgullo nisuman chay orgullutaq churan Satanás sunqunchikman. Kunan día Diosninchik invitasuyki kuska sirvinata tukuy munakuywan runa masinchikta llimphuchakuspa sunqunchikta cuerponchikta. Kay kikinta ruway atisun noqanchik munasqa kuyamasin. Diospaq yanapayninwan kanachik kunan día. K'ayakama.